Пурӑннӑ тет пӗр ялта хӗрача. Ӑна Катуҫ тесе чӗннӗ. Ҫак хӗрача питӗ ватӑ асанне пулнӑ тет. Пӗррехинче вӗсем вӑрмана кӑмпана кайнӑ. Кӑмпине карҫинкка лӑк туличченех пуҫтарнӑ. Киле кайма вӑхӑт ҫитнӗ. Утсан-утсан Татуҫ чарӑнса тӑрать те. Эпӗ ҫак утаймастӑп, ал ҫине ил-ха асанне. Тесе нӑйкӑшма пуҫлать. Аю Татуҫ, пӗле сана намӑс мар. Эсӗ пысӑк хӗрача, карҫинкка та йывӑр. Хӑва хут акакалать, Иче юпа-и вӗт. Эпӗ сана ачине илместӗп. Ил мана алҫине, ил мана алҫине. Хӗрача утаймасть, кам ӑна пулӑшӗ? Асанне малаллах утать. Татуҫа пӑхмасть. Манӑн асанне кайрӗ, мана пӗрле эрнерене. Ҫав хушӑра тӗмсен хушшинчен чӗрӗп тухать. Ларман ҫине тӑтӑш сана килесе каятӑп. Аю, эсӗ епле? Эпӗ санпан каймастӑп. Юрепен хӑвне хӑв пӗл. Пулаймарӗ мана череп, ытла та епле пулчӗ вӑл. Унччен те пулмасть, хурӑн хушшинчен шапа сиксе тухать. Лах Татуҫ, эпӗ сана киле каятӑп. Аю, эпӗ ҫатса кӳтетӗп. Ну, юрӗ пит. Эпӗ те кутаймастӑп пулӑшса ҫеҫ шанатӑп, асанне мана хыпар. Череп ытла епле пулчӗ, шапа вара сиктерет. Кахал хӗрача патне мулкач сиксе тухать. Карӑмар, йӗтемен хускалмасӑр ларатӑн. Шӑплан-ха, шӑплан, унта тӑхӑнни курӑнать. Эпӗ кураймастӑп пулӑшса ҫеҫ шанатӑп, асанне мана хыпар. Череп ытла епле пур, шапа вара сиктерет, мулкачӗ эп хӑратӑп тет. Сидеть терӗн мӑнуку. Вӑрманта тилӗ тухать. Ай-юй, камсети хырӑ сарвать. Тили тут, изи кайхӑмана сили. Ай тамаша, хыв печӗк пулсан, кахас унтан пысӑкра. Эсӗ тӑрса пӑх урасене замтанна пулчӗ. Ларсан-ларсан Татуҫ ура ҫине тӑрса пӑхать те малалла ҫула тухать. Малтан ури хуллен утнӑ, кайран чупсах кайнӑ. Часах киле ҫитнӗ. Килте асанне Татуҫа тулли сӗтелпе кӗтсе илнӗ. Маттур, Татуҫ. Хӑв питӗ пулсан та утсах ҫитӗн. Хӑвӑрт кахалта хӑвах ҫитетӗн. Халӗ вара сӗтел хушшине тата ҫитиччен типӗре савӑнӑп. Выляканӗсем Татуҫ, Юлия Семенова, Асанне, Ксюша Терехина, Чӗрӗп, Матвей Ефимов, Шапа, Мирослава Чернова, Мулкача, Вика Соколова, Тиле.